Vawisun hun ṭha. Vawisun hun ṭha, hun lawmum Pathien zarin ei hmu nawk a. Ei sawi e. Kum 20 Raising Day hmang dinga program siemtuhai, hun ṭha ei petu ei Pathien kuoma ka lawmthu ka hei hril a. Chun vawisun hun inpek em em kara VA hai ditsakna lawmum takin hun sawtpui nei dingin pekin kan hei um a. Kan phu ruol lo ditsakna a ni ti ka hrietin lawmum le ropui ka ti a. Ei chu e, Synod Conference hai kuoma lawmthu ka hei hril bawk a. Chun ei hril angin hi vawisun hi ei hmun ka en a, ei hun ka en a, thawnghril puk dan taluo khawm umin ka hriet naw a. Chuleiin chun sawtpui ti taka tawite tak meuin ei hril ka hei tum ding a ni a. Ka lungril dan chun hril nuom hi keima tawk tawkin ka hau ve a, ei khawtlang thila. Tienlai hun lai le ei vawisun ni hai ka compare-in hmasawnna tam tak ei nei a chu, hieng tlawmngaina nun tieng panga hai dam hin chu hnufuolna tam tak ei nei dan ka hriet a. Chuleiin chun chuong lai hai hang compare ang hril khawm ka nuom a. Amiruokchu ei hun hi ei tieng chun a hun ni le a hmun ni le an hruk naw em a. Chuleiin chun tawite kan hril ding a nih. Chun chu khela hi Raising Day ti hai dam hi kum chuong chen ei hmang khawm ka hriet naw a. Vawisun ni ruokin chu ei thuoituhai an hung fel a, Raising Day hai hung hmangin le ei chuoi e hai hung sukvul a, ei chuoi e hai hung parvul nawk sien ti an nuom a. Hieng lungril an ngaituona iengkim kan hmupui hin lawmum ka ti tak zet a. Hun khang chen hmang lo ei ni a. Amiruokchu vawisun ni khuo hin Pathien kuoma ṭawngṭaina hun ser hai hmanga hieng ang ei hmang hi a hlu ka ti a. A program indongtu le hi hun hmang dinga thupha sietuhai in renga kuoma lawmthu ka hei hril bawk ni sien la. Chun chu khel ka hei hril nuom chu ei tieng chun hi HYA motto, thil ṭha thaw, nun dan mawi, tlawmngaina a ni a. Chuleiin chun hi thil ṭha thaw, nun dan mawi, tlawmngaina ei ti tak hi midanghai va phur suok ding ni loin, ei khawsung nunghak tlangval ṭhalaihai le a bik takin ei office bearer hai phur suok ding a ni bik deu hlek ang ti ngei ti. Hi section panga lai um a, section tina ṭhuoituhai le HYA motto, ieng tlawmngaina hai, nakie tlai zuk ti met ang khan, tlawmngaina khawm tien laia pi le puhai hun lai hai chu ei phak ta naw lem hman niin an lang a. Chuleiin chun thil ṭha thaw kawng a ni le, tlawmngaina hai khawm ni sien la, hma tieng pan peia section tin hai le branch hai le inthuruol taka ei hma tieng kalpen peia ei khawsunga inthuruolna hai dam an naw an le, tlawmngaina hai dam an naw an le, nun dan mawi ei ti hai dam ei lo theinghil deu ṭhet ṭhet ta hai dam kha. Hienga Founding Day hmang si hin chu ei lungrila hung thar nawk sien la, nun dan mawi hai, tlawmngaina hai, ringumna hai ei ti hai hi ei khawtlang parvul sien la. Nangni HYA bik takin eini hai lem hi chu ei ni phak tan tieng tluk an na. A phur suoktu ding hai nangni raw in ni leiin ei khawtlang mawi le inhawi taka ei phur suok theina dingin a bik takin nangni a section le branch hai le thlangtlangin ei khawtlang hi ṭha taka enkawla tlawmngaina nun ni le, thil ṭha thaw kawng a ni le, mihai sukhmutu hung ni thei dingin in renga kuoma ngenna ka hei siem ni sien la. Hun a sei naw ding chu chu kan hril thei tawk ni sien la, ka lawm ngawt el. Chu zoa i ko nawk ngai chuong loin, Val Upa in an hril nuom hril thei dingin le APSCA hai hi hun pek nghal ta ni raw se. CWA hang ko ei tih. Vawisun Founding Day hmang thei dinga hun ṭha, hriselna ṭha mi petu ei Pathien chu inpakin um sien la. Vawisun hin HYA a kum 20-na a tin nawi hotupan kha Raising Day hmang thei dinga hun ṭha ei hang nei. Vawisuna branch a ni le section a ni le ṭhuoituhai, hi hun hung tlung hin ei ngaituona hang siem thar inla ka hei nuom a. Ei rengin HYA motto, thil ṭha thaw, nun dan mawi tlawmngaina kha, HYA office bearer hai mani chau phur suoktu dinga mawphurna a ni bik naw a. Ei rengin, a tar a tur ei rengin, HYA-in a khap thilhai thawtu ni loa, ei um a ni phawt chun quality ṭha, good citizens an ti hai anga hringnun ei hmang a ni phawt khawmin HYA ta dingin hmangruo poimaw tak ei ni thei a nih. Vawisun hin hnam khawtlang ta dingin ka theina a tlawm, mihai angin kal ka pen thei nawk khawm ei ti el thei. Ana chu, ei theina zawna lo inang naw khawmin, HYA thupui, an thil tumhai kha, khang ang kal zawnga hringnun ei hmang naw phawt a ni chun HYA ta ding hringnun ei hmang a nih ti hang hre thar inla ka hei nuom a. Isai ziekin, i rawngbawl nuom lo ram le hnam chu an la boral ding a ni si a, a ti a. Vawisun hin hang ngaituo thar inla ka nuom a. Ieng po khawm ei thaw ding khawmin, Lalpa rawngbawltu, Lalpa hretuhai ei ni phawt chun, Pathien dit dana HYA khawm ni sien la kal pentu ei ni phawt chun, ei ngirsuokna ding chu Pathien rawng ei bawl a na kha a nih ti hre inla chu chun, HYA thil tum khawm hi Kristien hringnun kalchawina dinga sirpi poimaw tak a nih a. Thil ṭha thaw dinga Krista Isu a chun siema umin ama kutsuokhai ni si a. Chu thil ṭha thaw chu ei umna dinga Lalpan a lo buotsai lawk a ni hang ti a. Einihai rawi Hmar hminga pieng hma khawmin kha thil ṭha thaw kha ei umna dinga Lalpan a lo buotsai sa reng a nih ti hre ngei ta. Vawisun nia HYA ṭhuoitu, a bikin mawphurtuhai hi hang ngen thar ka nuom cheu a. Raising Day hun a lo hung tlung a, hun ser program ei lo hmang kher naw khawmin, kei ka tam sung hin, keiin HYA ṭhuoitu nina ka chel sung hin, ieng am khawtlang ta dingin, hnam ta dingin, mihriem hmu theiin phur suok ka nei tiin ṭhang hang la seng inla ka hei nuom a. Ei hang en a, khawvel lien lema hieng ang philanthropic organization hran hranhai HYA ei hang ngir a, hnam dang danghai khawmin an ngir a. Chu lai chun YMA hai dam chu entawn tak an um ka ti a, tuta ruoi ei zu ṭhena hmuna ringawt khawm han ṭhuoituhai kha an fel ka ti a, inza um ka ti a. Khang ang ni ding khan vawisun nia ṭhuoitu mawphurtuhai hi a hun le hmun taka thil ṭha thaw nun dan mawi phur suoktu ni dingin ka hei fiel tak zet cheu ni raw se. Thil ṭha thaw nun dan mawi HYA thupui bul ding raw se, ka lawm ie. Le hi a hmasa a vawisun HSA Founding Day, HWA ni sien la, HYA Senvon Branch, ei Village Authority hai le in rengin kei Ramrolien Senvon Tlangval hin ditsakna chibai ka buk cheu. HYA hi iem a na ei ti chun, Hmarhaiin philanthropic organization tlawmngaina hmawl ei nei a nih. Hi HYA a thil tum hi iem a na ei ti chun, thil ṭha thaw, nun dan mawi, tlawmngaina. Tlawmngaina ti hi tawiten zuk hrilfie ka tih. Ei rengin, ei renga ei va thaw hi tlawmngaina a ni nawh. Miin lungthulina kilometer 10 chen a lawn chun, Tlawmngaihai chun kilometer 20 an lawn ding. Chu chu tlawmngaina a nih. Nun dan mawi, nun dan mawi hi ei Bible-a khawm, in um dan chu chanchin ṭha le inmil raw se an ti. Hi lai ei chu YA, Authority, HSA, HWA khawm ni inla, einia hin mi'n nun dan mawi an hmu am? Ei thlazam hnuoia hin mi'n an hlim am? Ei ra an fak phak am? Ti hi, hi laia fe khawma hin zuk hril inla ka nuom khawp el a. Chun a pathumna, thil ṭha thaw, thil ṭha thaw hi a ṭhuoitu le mi dang dang khawma in hriet ka ring tho. Thil ṭha ei thaw rawn po le mi dem ei hlaw, mi hrilsiet ei hlaw inpak nekin, pasalṭha ram suok chu invawtin an hmai nawh. Chuleiin mi ei thil ṭha thaw an mi sawisel po le tumruna le huoisenna hmang inla ka nuom. Chun ei veng hi ei hang en veng veng a, HYA, HSA, HWA, Val Upa Authority, ei organization khawm ni raw se. Mi kut chunga rul man ei tum vawng a nih. Zuk hril ka tih. Mi kut chunga rul man ei tum vawng a nih. Anni hung thaw a sien la, kei a hlawkna lo sawr lang ti hi ei tum vawng a nih. Hieng hi eini sung chun Senvon khuo ding chang ngai naw ei nih. Senvon khuo hi Pherzawl District hnuoia khuo lien tak a na. Khuo lien tak ieng dinga black top ei la hmu naw am a na, ei ti chun khawm chun mi pangngai ni chun inngaisietna a tling. Pu Dinglien hun lai block chen pek dingin Lungthulien le kara block hmun office hai khawm siem dingin ei lo rel a nih. Ana chu kha kha ieng lei am a na an cancel a, Parbung an sawn deina chhan khawm chung chen chen chu zuk hrilfie dei dingin hun a lak sawt taluo ding a nih. Mi pangngai ni chun khawm chu hriet ding chu. Upahaiin mihriem insiem ṭhatna ding chun chu khuo an dur a ngai an ti a. Ei Senvon khuo hi a ṭhuoituhai dem dem nekin a mipui khuo hi in en ei tiu. Ei ta dingin zuk ngaituo ta inla. Black top ei hmu ding char ei sawl le Manipur buoina a mi hung nang a. Lam chen ve Lungthulien ramri chen an hung sie nawk a. Gospel chanchin ṭha kum za inbangna ram Hmarhai khuo hlu hmasa pawla ei lo hriet. Tu chena black top pat khawm a lo um dan chu inngaisietna rum rum khawp a nih. Chuleiin kei khawm zuk ti nawk ka tih. Ei Bible-a tirko Paula chu Rom khawpui a sir nuom em em a, a sirna lampuia chun Rom sipaihaiin thir khaidiet an lo inbuntir a nih. Ana chu aw, Krista pasalṭha tirko Paula kha aw, zal nek hmanin ringna a ngir det seu. Chu el khela Philippi mihai kuoma iengkim ka thaw thei Isu Krista zarin a ti a nih. Chuong ang kha chun a ṭhuoituhai a lo bengvarhai zuk ti ngei ti, a ṭhuoitu kei khawm in ni lang. Tuhin thil ṭha ei zuk thaw po le miin demna khaidiet, hrilsietna khaidiet, elrelna khaidiet an mi buntir a nih. Chuleiin chu, chuong ngai kha chu zam nek hmanin tumruna sirbin ei hmang naw chun chu ei khawtlang a sie ding. Khawtlang hmangaitu seng ni ei niin ka hriet a. Khawtlang hi sin khawm hi an hnuoi taluo, an sang taluo a um nawh. Information-a ei thang chang khawm a um ding. Ang khawm kha kan hnuoi ngei ti ding, ti ngai lo ding. Mipui lai hin ṭawng hi ka thiem bek naw leiin, kawng do do a kawng ṭawng khawm hi mi lo hril thiem bek inla ka nuom khawp el a nih. Hril ding tam tak um sien la khawm, chu ko chun zuk dik tawk ka ta. A tawpna taka ding tlawmngaina lal hmawl cheia, chela, mi ta dinga malsawmna dingin HYA Senvon Branch disang insang tak kan hlan ka lawm ie. Nunghak Ramsiemzo. Lo, a sak dingin hang ko nawk ei ta. Chu zoa lawmthu hrilna, Pu Rochanglien, Assistant Secretary, HYA Branch. ko ding a nih. Nunghak Ramsiemzo hang ko ta ngei ei tih. Le hui tawp ei hang hnai ding an ta. Nakie le hun tawpna tak ṭawngṭai dingin VA Secretary Pu Zohminglien ko ding ning a ta. Hi, vawisun hin thingpui bek, thingpui le bei pek chuong khaw chu awm chun a. Program ei hang tawpel ding chun tena, vawiting le changtienga chel bek hi chu um sien chu awm hle. Le vawisun HYA Founding Day a vawi 40-na ṭhuoitlungtu ei Pathien chunga ei lawmthu hmasa takin ei hang hril ni sien la. Chun vawisun hun intep tak kara mani hun poimaw le hun hlu tak tak maksana hi lai hun program-a hming chuong le chuong naw le mipui fe khawm authority ni sien la, Joint Headquarter ni sien la, HWA ni sien la, hung khawmtuhai popo chunga HYA Senvon Branch hmingin lawmthu ei hung hril ni sien la. Chun hi Founding Day hi ngaituona tam tak le khawtlang huopin um ni khama program hang siem khawm ei nuom a. Ni sien la khawm, a khi ta branch-a president hai thil hung hril ang khan program induongna le a naw le i mei ti ding hun poimaw tam tak tha le zung hai lo thil dang dang khawtlang huopa ei lo chai rawt ta bawk lei khan, khang khan ei nuom angin program kha ei hung induong ngam naw a. Chuleiin chun committee puithu taka Founding Day hang hmang dingin committee khawm kha a hung inkhung ruol ngai naw a. Kha lei khan, Pathienin rem a tia Founding Day vawi 41-na chu hmadawm lien deu, tum lien deu na hang nei a, puithu taka hmang dingin hang insingsa inla ei nuom a. A tawpna taka dingin section tin le branch ni sien la, joint khawm ni sien la, i ngaina taka program hmang thei le induong, ei hang induong hi a ropui em em a, lawmthu hang hril ni sien la. Vawisun HYA Founding Day hmangtuhai popo hun hmang inhawi seng ding ditsakna ka hung hlan cheu ni raw se, ka lawm e. Le, tawpna. Iemani hril nuom zok ka la zuk nei vat i. Ti ei um am aw. Hun hang hawng vat ei ti. Um chuong naw an le. Pu Zohminglien a hun la dingin ko ta ngai te. Pathien hmaa kunin lo ṭawngṭai. Lalpa kan Pathien mi hmangaitu, Lalpa. Vawisun hun hai, hun ṭha ni ṭhai. Nangman van boruokhai mi khaisang pekin, i mi hrem semhaiin Lalpa, khawvela kan kal chawina ding ram. HYA Senvon Branch Headquarter-a inthawka program a hmu angin, Founding Day program thua inzal chu hun le hmun taka hai Lalpa. Nangman mi ṭhuoi tlunga hun hai hmang zo theia, i mi ṭhuoi leina hmasa ni kuoma lawmthu kan hril che. Chu zara chun Lalpa, VA tieng ni sien, HWA, HSA ni sien la, HYA ṭhuoituhai inthawka thil ṭha tak tak kan hril hai kha, kan hril a, hun kan hmang a, kan hmang hi kan zo el ni lem loa kan thil hril hai a, kan ngaituona hai, piengthara hun nawk hai khawm Lalpa, hun dang thang danga hai khawma Lalpa, kan thil hril hai le inmata hma tieng peia hmasawnna thar kan hmu theina dinga nangma ṭhangpuina kan poimaw chu ding chun mi ṭhangpui ding chen kan hang ngen bawk che. Chu khela Lalpa, vawituk huna hin hi khawlai dung el anga ngaia mihriemin kan program hmang ding hai khawm thu le hla inzala a mihriem kan lan pal har naw a ni khawma Lalpa, kan lungril tienga mipui popo khawma hi thu le hi program hmang hi sukhringa kum dang thang danga hai khawm ngai poimaw taka kan fe theina ding chun nangma ṭhangpuina le Nangma inthawka varna le inhmangai tawnna kan ngai a, kan ṭul a. Tlawmngaina thil ṭha thaw nun dan mawi khawm vawng hringtu ding chun Lalpa, nangma le intlawn a ṭul a. Chuong dinga Lalpa nangman mi ṭhangpui pei ding chen kan ngen bawk che. Vawituk huna thil kan inthawhai le kan in program kan hmang hin nangma dit naw zawng le thaw suol kan lo nei chun Lalpa nangman mi ngaidam a. Hma tieng peia kan kan penna ding kawng tinrenga hratna thara min thuom thar peia mi ṭhuoi pei ding chen. Iengkim kan thaw taphawt i ropuina ni ding chuong chu mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hming kawng ni che ni. Amen. Hello. Thu naw hai la zuk hre ngai ti.